Ullumikkulli paletti nummer 17 atorlugu immiussissiga. Paletti nummer 17-ilili. 17-ili. Tassaavoq una Jaclyn Hill-ili Morphe collaberlutik sanaavat. Ukua The Vaultiminngaanniit una Armed and Gorgeous. Una. Tassaavoq. Qallukka pereerpakka. Qallukka. Ja. Sleek atorpara. Taava nakkataavatigit Anastasia Clear Brow Gelimik iserterumaarpakka. Taava ja. Aallartiinnariarlanga. Concealeritullu ullumi tassaavoq una Laura Mercieriminngaanneersoq Flawless Fusion Ultra Longwear Concealer 2N. Isikka aamma primeraatsuakka taassuma annikitsuaraqami. Concealerip satsissavara una Rimmel London Stay Matte Powder Transparent atorlugu. Manna taanna. Qalipaatit siulleq atugassara uanngaanniit unaavoq Smooth Criminal. Smooth Criminal. Maanga sinaata tungaanut inissinnittoora taanna. Taava børste aatsaannguaq atugara setting powderimut atorlugu sinaata tungaa blenderaatsoq. Qalipaat perusutami tikinnissaanut taamannak perujulaatsigu. Taava manna saava tungaa nualilaarlugu titarniinnaannginnerissama sukkulaasarkeertoq. Taava qalipaat taanna qinnaq atorlugu maanga ataanut maanga killitsiinnarlugu immaqa en tredjedeliamik tungaanut killissillugu inississavara. Blenderlugu. Sinaata tungaa. Qalipaat tullinnguuttut atugassara immaqa kingulliuvoq unaavoq Access, taanna inner cornerinnut maanga inissinnittoora. Taava linerilutigu wing liner. Minnianngilara puullaaqinarisarpara immikkaaginnagu. Kusalertarama. Taava maanna mascaratsiga. Naluara qimeriaasalerniarnerlunga kisianni mascaraarlunga paasissavara. Mascaratut atussavara qulaanut una Maybellineminngaanneersoq Snapscara. Taava ataanut børstetaa iluarisorujuugakku una ataanut imaakkami. Ja, aana. Aamma Maybellineminngaanneersoq The Falsies Push Up Angel Mascara. Ja, mascaraarlunga uteqqilerpunga. Isikka piareerput, qimeriaasaliinnarpunga. Mascaratut, uku siulliutilaarlugit. Wing lineritut marluk atorpakka, aappaa silinnerulaarami una saannerulaarluni. Una saannerulaartoq Tarteminngaanniit Sex Kitten Liquid Liner. Taava una aappaa Maybellineminngaanneersoq Hyper Precise All Day Liquid Liner. Taava mascaratut oqaatigereerpakka. Ja, oqaatigereerpakka. Taava ja, isikka piareerput. Qimeriaasaleqqavunga. Taava kiinaqarnitsoq. Concealeri taanna atoqqinnittoora. Bronzeritullu atussavara Marc Jacobs bronzeri, utertaraannarpara, tagereernikuuarsi, tusinteria. Yes. Taava bronzerertartut takereerparsi ikatteria. Taava una aamma qarsikkallaannassavara, singersalerama uteqqikkumaarpugut. Singersallu atugassara uanngaanneerpoq, Tarteminngaanniit Blush Bliss Blush Palette una. Genuine. Ullumikkullu highlight atugassara unaavoq Anastasia Beverly Hillsili Amrezyli collaberlutik sanaavat. Taava kiinara satsissavara una Makeup Revolutioniminngaanniit Hydrating Essence Spray atuinnarlugu. Taava maanna siguukka pissavakka, una Morpheminngaanneersoq Color Pencil Toasty atuinnassavara, isinooraluarpoq kisianni siguuneq aamma atortarpakka, kinoqartoq isinuinnaq atussasut. Taava maanna liipitsiga, una liquid lipstick Jeffree Star Cosmeticsiminngaanneersoq Dominatrix atussavara. Ja, aana uani pinnersarnermik minernera. Qanoq iligiviuk? Nuannarivara. Qalipaatai nuannerpalaartorujuupput, aamma taama misigisimavunga. Taava qangalili liiperama taama ersaritsigisumik aappaluttuunngitsumik. Ja, nuannarigukku likeriuk, subscribersimanngikkuit subscriberina. Ilaquttatillu kammalaatitillu subscribeqquniakkit, taama ikaliartortigisigut, taama nuannertigisoq. Ja. Arlaannik qalipaatit takusaqarusukkuit pinnersarnermi, allaannariaavutit kommentarimut. Imaluunniit Facebook-sidenni Kaja Kornimut allallutit. Instagramimi allattoqaraangat, kammaginngikkaangakkit takuneq ajorpakka, qaqutigoortoruusartut takusarlugit. Taava pitsaanerpaajutsoq kommentarit ukua YouTubekkut allakkavit imaluunniit Facebook-sidenut allallutit. Ja, qujanaq isiginnaaravit, tulliani takujumaarpugut. Bye.